Kok gitu ngomong loh? Tadi disuruh. Iya. Kok gimana? Ini ditotok refleksi di bagian telapak kaki dan juga jari-jari kaki. Obatnya lain ya? Nggih. Rasa terminum pun. Tunggu dari sini. Nggih. Tapi itu digotong. Kayak dua ini. Nggih. Mulai itu kan ingin boleh bakal kono nih. Di sini. Mone saking mantuk ngamar niku nggih saged pipis yang merapat alon-alon ngoten. Sambungan 2 meter. Nggih. Terus kula tanguti enak Pak. Sikilku mboten terus mboten sagedan apa mawon apale niku. Sempat aku. Terus kula kita tengan niku Pak. Nggih, dukun Jawi. Terus enggak asam lambunge sisi anu. Dukun Jawi dipijat apa dilawane? Nggih namung nggih mboten di di kudu turate niku. Nggih terus saged anu niku simples tapi ecoan terus Ini ditotok refleksi di bagian jari-jari kaki dan juga bagian telapak kaki. pendengarannya di sini kok Pak. Mboten Betul. nampi anu pendengaran. Salah penampilannya enak. Nggih. Mone mantuk amat nggih mboten.
dokter niku Nggih, dokter PP niku kok lek pinten dokter pakai. terus kalau ini kalau masyarakat daerah di Ecang di kalau sakit nonton ngeten nggih mlampah niku dituntun saged tasih. Selanjutnya dideteksi dengan alat pendeteksi syaraf. Ditekankan pada saraf inti sehingga bisa membuat tubuh bisa bergerak sendiri. Ini dideteksi dengan alat pendeteksi saraf di bagian saraf inti sehingga bisa membuat kaki bergerak sendiri seperti ini. Selanjutnya, tahapan yang keempat direfleksi menggunakan alat dolphin yang penggunaannya medium untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi syaraf. Ini menggunakan alat dolphin yang penggunaannya lebih cepat. Itu apa nih? Sakitnya betul-betul apa nih? Lambung kronis, lambung akut, tekanan jantung tinggi. Ini sakitnya lambung kronis, tekanan jantung tinggi, Lambung akut, dan juga asam lambung akut. kalau motorik banyak masuk. Ini juga sakit saraf motorik. Selanjutnya, ditotok refleksi syaraf di bagian leher dan juga bagian punggung. Minum jamu obatnya udah rusak. Nggih. Wis sehat-sehat kalau. Terus niki sakniki nggih mboten ngombe sakniki kula jambi kulit kali rada saraf.
Tapi ini tak mau. Inggih. Kula saring. Napa sae? Nah, Dia berarti sampai terus. kayak jam kayak ini. Terus terus nggih namine. Badan nggih jampi nggih temulawak niku. Jadi baru itu nih. Inggih, amin nggih. Akhirnya saya masih sangat mau. Selanjutnya direfleksi menggunakan alat dolphin yang penggunaannya biasa untuk memperlancar peredaran darah setelah ditotok refleksi jarak. Selanjutnya Terus Nggih. kali dulu mungkin. Alpam. tahapan yang keenam direfleksi menggunakan dolphin kretek Untuk menghubungkan luka. yang ditunggu mulai 1 sampai 6 atau 7 menit dan ini langsung ditempelkan pada yang sakit. Betul mas? Enggak, tak mas.